Mahairareo, leishiyabing, satnabing, nathum saikorali Jishu Khristawui mingli ringkaphā salām midalei, kala channel hili welcome sādalei. Aja zimiksho ithum resurrection, ringkhalui maram hili teokha yangngarumsei. Jishu Khristawui kathi kala ringkhalui hi na iwui vang kayākha important sāhao. Nawuili Bible leidaleiakha, mashola Bible kashamla ithum Bible pāngarumsei, Varivarana chi ili nali khi hāngdalei chi yangngarumsei, rimeikapta seihā sāngarumsei. Masotla khayāla khuikharāna Varivara chi namangmei. Aja Varivara, nawui naongalāva naomayara ithum namangāli zangda, napheisinli rāda, ithumli tammilu. Ishāmei Proho, nawui leikashi, nawui lukhamashan, nawui khamashung khangarong, nawui tui chi ithumwui ning wuklungli nana haimilu. Aja Manglā Kathara nana ithumli, ithumwui ning shomilu, ithumwui wuklung shomilu, ithumwui mik rakmilu, khanā shomilu. Nawui tui ithum tamkhuikahai, nana tamngasakkhangai, nana theingasakkhangai chi aja nana phongshokmilu. Jishuwui mingli. Amen. Amen. Varivarawui leikashi, Varivarawui hakkhamahā, awui pangshap ithumna shānla makhuimara, ithumna yanglaga tamrala matamkuprarlākmara. Aja zimiksho Varivarawui hakkhamahā pangshap, awui ringkhalui, ithum teokha yangngarumsei, rimeikapta Passover hi yangngarumsei. Passover jilaga makānkhami phanit, Israelnaobingna kum kachi athumna generation to generation mayonrāda khalei phanit hi kayākha important sāi athumwui vang. Aja na iwui vangla Proho Jishu Khristawui ringkhalui zimiksho hi important sālāka kajinai. Makānkhami phanit hi Exodus 12 li yihaidalei, nawuili Bible leiakha nana mashola pāmilu. Makānkhami phanit ithumna phaningkhaung atam tharan, first Egypt phaningungdalei. Egypt li Israelnaobingna chotda, mirao sāda, chapngachāda, athumwui kachot kachāng ot phungphungda, ram chili, raopam chili athumna Varivarali ngakaowa. Kala Varivarana athumwui khangakao kahon chi shālaga Varivarana athumli kanmida chang. Varivarawui hakkhamahā pangshap chi Varivarana chitheimi, Varivarawui lukhamashan leikashi chi ana awui mibing chili tāshungmi, kachangkhat Varivarawui tekhamatei. Makānkhami zimiksho chili yaonao chi sāthatlaga yaonao, yaowui ashee chi teikharor, khamong kala ashee heirokahai shim chili Varivarana makānmiya chi. Varivarana athumli yangkhami chiwui vang Varivarawui mangāli lumkhalao zimiksho phanit athumna mayonna. Aja chi Jishu Khristali yangkhavā atam tharan Jishu Khristana fulfill kasā, Jishu Khristana rāsāmiki kaji chi shadow chiwui kala rida thāda chi chitheikhamina ithumli. Yaonaowui ashee chi mangā eina Israelnaobingwui shimkhur chi kankakhui thākhamei eina Jishu Khristawui ashee mangā eina aja na ili kankhuimidalei. Jishu Khristana Matthew 26 li Passover zimiksholi makānkhami phanit chi atam chili ana khamui chi sākhailaga, shailu, hi iwui asāna. Drakhāra chila ana khuida, hi manglu, hi iwui asheena. Varivarawui tuingashit, the new covenant leida, Varivarawui tuingashit ashee china. Aja Jishu Khristawui ashee longtāmikahai chiwui mangā eina, awui asā, ali krush tungli shaoshankahai chi mangā eina, aja na i, ithumwui moreiwui eina ithumli khalā mihaira. Israelnaobingna Egypt pamli raopam, rao sālaga, sipsāda, chapngachālaga, kachot lungli Varivarali khangakao khon. Aja na ina Varivarali makathei atam tharan, Varivarali ithum mirin mahamsangranglaga, morei lungli sipsāda Varivarali khangakao khon. Kha Varivarali kazang atam tharan, aja iwuili morei maleiluimana. Chi hānglaga i moreili yuichaokahai maningmana. Kha thang kachida Jishu Khristawui pangshap china, Manglā Katharawui pangshap china ithum moreili yuimamān, yuimamān, yuimamānda zatda yang. Nawui mirinli na phaningla, iwui mirinlila i phaningungngai. Ina khare kachāng, ina morei sākasā chi, aja i masāluimana. Chi moreibing chi i yuichaohaira. Kha aja iwuili ina struggle sāda khalei kachungkha leiya. Kha thangthang i yuimamānda Jishu Khristawui khayui chili i zatda leidai. Na Jishu Khristawui khayui chili zatda leidai. Khayui hi kathāda rāhao, Jishu Khristana thikhami kala ringkhalui chiwui eina kharā maningla. Easter wui kakhalat hiva, ithumna Easter Sunday, Easter Sunday sāya, Easter wui kakhalat hiva celebration of hope. Asha, asha leida Varivarali masot khami, Varivarali, Varivarawui mangāli lumkhalao celebrate kasā kajina. Varivarali masot khami atam kajina. Victory over death. Victory of life over death. Aja, ina thiran, nana thiran chili, Jishu Khrista mangā eina ithumna morei chili yuilaga aja ringkhalui, Jishu Khristawui ringkhalui pangshap chi ithumli ngarumsangmihaoda, awui lungli ithumla ringluishitra da chang. Kala awui ringkhalui pangshap chi ithum thihailaga mang samkaphang maningmana, aja na i ringda leilaga ithumli ringkhalui pangshap chi mimihaira. Moreili khayuiya pangshap chi ithumli mimihaira. Vareshi akha ngasāda na iwui vang central sālāk kahai, important sālāk kahai event, matailāk kahai otshok akha chiva ringkhalui, Resurrection Day hilākna. Jishu Khristana maringluishitsi chiakha, Jishu Khristana ithumwui vang thimihaira sālapai kha, ana chikhur chieina a maringshokluisi chiakha, iwui vang nawui vang asha maleiluimara. Kha ana ringkhalui, awui ringkhalui chiwui vang eina aja na iwui vang asha kahaka leida leidai. Ana kharing chiwui vang, ana ringkhalui, ringluishit kajiwui vang, na i ringluishitra kaji asha aja ithumli mimihaida khalei. Kachangkhat ithum mamasotmiranmala Varivarali. Central event, matailāk kahaiya otshok, aja Christian na iwui vang ringkhalui zimiksho hina. Ringkhalui hi iwui vang matailāk kahai, nawui vang matailāk kahai. Maringluishitsi chiakha, i matheimana, i Christian masāsālapai. Kala Christian kasāwui kankhana maleisāmara. Christian kasāwui meaning maleiluimara, maleisāmara, ringkhalui hi mazangakha. Central sālāk kahai event, ringkhalui hi ithum phaptāsai. Augustine na hānga, ringkhalui zimiksho, Jishu Khristawui ringkhalui hi khuishokhaiakha, aja Christianity mangavāmara. Vareshi mangavāmara. Jishu Khrista hi maringshokluisi chiakha, ana thimihaisārala, ana ithumwui morei phungthuimihaira chithāhaisārala, aja na iwui vang chihānkhavai maleimara. Kayākha mashung do. Vareshi na iwui vang aja ringkhalui zimiksho hina asha kahaka mida leida chang. Points mati eina yangngarumsei. Khareli, the empty tomb, khamasaiya chikhur chi. Jishu Khristana thimilaga, na iwui moreiwui vang thimilaga, ana maringshokluisi chiakha, iwui vang, nawui vang aja asha leirala, maleisāmara. Kha khamasaiya chikhur chi iwui vang, nawui vang asha kahakana. Ali chifuhaisārala, a thihaisārala, a iwui moreiwui vang ali shaothathaisārala, a ringluishit haowa. Jishu Khrista ringluishit haokida iwui vang, nawui vang asha kahakana. Khiwui vang khala jiakha, ishāmei Proho Jishu Khristana hānghaiya, ana ringkhalui thāda i ringra, na ringra jida. Iniwui vang asha kahakana hi. Khamasaiya chikhur aja ithumwui vang sokhamina. Khamasaiya chikhur china aja ithumwui vang, ithumli testify sāda lei, hina hāngchitheida lei. Aja nawui mirin, iwui mirin hina matanghaimana. Kha iwui mirin, nawui mirin, eternity katang makhavai mirin leida lei. Proho Jishu Khristana ringkhalui chithāda, aja na i asha kahaka leida thangkha ithumla ringluishitra dei. Kayākha ringkaphā pao do, kayākha khamathān pao do. Kakhaniya point, the proclamation. Khamasaiya chikhur chimang maningla Jishu Khrista ringluishit haira da vaokashok khon na mashāli khala. Jishu Khrista ringluishit kahai, ngathumda ana ringluishitlaga khipāla matheila thāda thāhaosi chiakha, iwui vang āsha leisārala, nawui vang āsha leirala, maleisāmara. Kha phungser eina ana i ringluishit haira kaji pao chi ana hāshok ngasaka. Kala chili ina leishimeikap kaji, the first evangelist, Jishu Khristawui ringkhalui pao hākashoka chi shanaoda. Atam chitharan shanaoli value makhami atamna. Shanaoli, shanao hi khikhala makhaning thāda kaphaning atamna. Society china mishanlila makasang shanaobing chi Varivarana shichinmida leidai. Varivarana mina horkahai, mina mishanli makasanga shanao a chili, ana awui messenger ngasāngasakda leidai, awui pao hāshok ngasakda leidai, awui evangelist ngasāngasakda leidai. Kham Jishu Khrista ringkhalui zimiksho, ringkhalui pao hi, khamataiya hakmahālāk kahai pao hi, shanaona hāshokda leidai. O shanao, ithum ning haksei, Varivarawui mangāli ithum Varivarali machotmisei, Varivara Avā ithumli leikashiya Varivarana. Na aja ning teoda leida leilala, na ning mateomilu, Varivarana nali shichinmira, Varivarana nali somihaiya. O shanao, nawui sākhavai kachungkha leida leiya. O shanao, nana Varivarawui vang otram ngathasi chiakha, nana Varivarawui pao hāshoksi chiakha, Varivara kayākha ningyāng ungra. Varivarana Old Testament lila shanao shichinmida lei, New Testament lila shanao shichinmida lei, ajawui thot hilila Varivarana shanao ithumli shichinmira. Amen. Varivarawui miktāli shanao mayarnao makhaila Varivarana leishimiya. Varivarawui miktāli shanaoli mahorhaimana, o mayarnaoli makhangkāhaimana. Ana awui naomayaranao ngalāva khaniripli ana khangkāmiya. Aja ithum Varivarali masotmirana. Khareli The Empty Tomb, kakhaneli The Proclamation, kakathumali Jishu Khristana ringluishit haira. Laga khipālila matheiluila ya, awui ringluishit haira, ringluishit haira da paomang hāshoklaga kupsanghaosi chiakha, proof maleiluimara da chang, witnesses maleiluimara da, kha ana awui sākhangathabing chiwui ngachai chili a rāzang. Ana rālaga awui zakmai rāchitheiya. Ana rālaga sākhangathabing mangli maningmana, kha mi kachungkhali a kharinga asā china rāda a rāchitheimiya. Mi kachungkhana ali kathei samphanga. Ana witnesses kachungkha, ithumwui miktāli eina Jishu Khrista chi, kharinga Jishu Khrista, ringluishit kahai Jishu Khrista chi, iwui miktāli eina theisi chiakha, nawui miktāli eina theisi chiakha, na ali deny sāshaprala, na ali angkai chishaprala, machishaplākmara. Thākhameina, Proho Jishu Khristana proof kahaka awui witnesses bing haimida lei. A ringluishit haira kaji pao, awui ringluishit haira kaji witness, a ringluishit haira kaji proof chi ana rātheimi, kayākha matakhak kahai do. Khamatiya point li, the confession of the believers. Jishu Khristawui sākhangathabing, o Jishu Khristali shitsang kahaibing, athumwui confession, athumna witness khanganing, athumwui tui, athumna phungkashok. Ina phaningvālaga, disciples, Jishu Khristawui sākhangathabing, athumna Jishu Khrista eina zatngarum, ringngarum, sheba sāngarum, Jishu Khristawui tui athumna shākhui, laga thangkha Jishu Khrista athum eina zatthuihaowa, athumwui eina tāthuihaowa. Kha Jishu Khrista ringkhalui zimiksho kharā chi eina Jishu Khristawui zakmai athumna kathei samphangluishita, kayākha khamahai do. Chiwui thili athum pangshap ngarumsangmihaowa, athum kachangkhat Jishu Khristawui vang athum nganingshaphaowa. Athum mathān tathup, Proho, ishāmei Proholi sheba sāya ji. Athum kathi eina tangda, athum sipsālāk eina vāthidai, kha chi eina tangda athum thishapai. Ina phaninglaga, Jishu Khrista hi maringluishitsi chiakha athum sāda mathirarmara de, athum sāda sheba masārarmara de, athum sāda machotrarmara de. Kha Jishu Khrista ana thikhamiya, ana thimilaga ana ringluishita, ringluishitlaga chimang eina matāngaila ana athumli rāchitheimiya. Kala athumna ana ngashitmi kahaiya tuibing chi athumna shitsang haokida, athumna mathānda thup, Varivarali chigatda, athumwui mirin thar chigatda sheba sāshapa. Laga sākhangatha tharāda khani chimang maningmana, Jishuwui atamlila ali ngayur zatda khalei, ali shur zatda khalei mi kachungkhana sai. Athum saikora, athumwui confession, athumwui witness, athumna testify sāda khalei Jishu Khrista ringluishita. Hi ringkhalui chiwui vang eina athum mathānda thup, chotrala chotda, sipsārala sipsāda, athumwui krus phungda Jishu Khristawui vang vāthi kashapta. I chi phaninglaga kachangkhat Varivarali masotmiya. Varivarana ithumli leishimi haokida chikathā example, chikathā forerunners ithumwui mangāli haimi. Achina iwui vang asha kahakhana. Ina phaningunglaga, khare churches history li ithumna yangkhavā atam tharan, Varivara ali hamsang kahaiya mibing, Proho Jishu Khristawui vang khanganinga mibing chili mei eina thotkathāna thotkatā, krus tungli shaokashan, athumli akhong katatmi kahai, athumli malā eina sāthat kahai, athumli khai eina raikhai eina, or athumli sāyur vāyurna, ya, makai that khangasak, sāyur vāyurwui azat sākhangasak, khangachee tharinga shākha. Kha athumli sāthat ura kaji atam tharan, Varivarali katheiya mi ngasāhaokida, Proho Jishu Khristali shitkasanga, chiwui vang eina athumwui kathi pam chili athum mathānda thup, laa sālaga vāya sai. Athum mathānda thup Varivarali masot chigatlaga, Varivarali masotlaga athumwui kathi pam chili vāya ji. Yangda khaleiya mibing china matakhak hai. Athumna ninghaklāk eina athumwui krus phungda, ninghaklāk eina kathi pam chilila makhangachee, kathi chilila mangacheela, athumna vāthi kashap chi theilaga, mi kachungkhana Varivara, Proho Jishu Khrista, awui pangshap theida athum Vareshi ngasāhaowa jidai. Proho Jishu Khristawui ringkhalui chi kathei chiwui vang eina athumna Prohowui vang mirin chigat kashap chiwui vang, achina iwui vangla ninghaklāk eina ila iwui mirin chigatshapra, nala nawui mirin chigatshapra da nganingshapa. Amen. Jishu Khristana ringluishit kachiwui vang eina, achina ina Jishu Khrista hi iwui Messiah na, nawui Messiah na da khuisangda lei de chang. Jishu Khristana ringluishit kachiwui vang eina Jishu Khrista hi Varivarawui naomayarana kaji ithum shitsangda lei da. Jishu Khristana ringluishit kachiwui vang eina Jishu Khristawui tui ya, avava, Jishu Khristana marān kahai, Jishu Khristana shokra da hāngkahai, Jishu Khristana ithumli tamchithei kahai saikora chi ithum shitsangda lei da. Jishu Khristana maringluishit sāsi chiakha, achina i kachihān leisārala, maleisāmara. First Corinthians li thāda kapihaida lei, First Corinthians 15:17 to 19 ithum pāngarumsei. Kala Khristali maringshok ngasakhai sāsi kajiya, nathumwui shitkasang chi aremana, kala nathum morei lungli ngaphumchingda lei. Chithāsi kajiya Khristali shitsangda thikahaibing chila kashimānli tai. Ithumna Khristali kachihān hi okathui hi eina tangmara jisi kajiya okathui hili ithumli langmeida chāmkhamei maleiluimara. Jishu Khristana maringluishit sāsi chiakha, kachangkhat ithum hi lumashan kapai. Kachangkhat mibingna yanglaga, ya, lumashana chang kaji ngasāra. Kha ithumwui vang Jishu Khrista ringluishitmihaira. Aja I kala na Jishu Khristali hamsangkahai. Ithum Jishu Khristana ringluishit haokida ithumla ringluishitra. Kachangkhat Varivarāwui mangā chili ithum mathān thuthup vāra. Ithum kayākha ning hakkhavai do. Ithumwui āsha kahak lei, Jishu Khristawui ringkhalui pangshap chi singphungda mathān thuthup ali sheba sāda, hi mirin hi kupkahai eina, atangkahai eina, kachangkhat mirin ringkaphā, leikhayā mirin chi awui lungli ringluishitra. Maringphā, O ichinā ngarā, pao hi maringphā, pao hi shāda na mamathān, Varivarā ali masotmisa arui atam hitharanlila. Jishu Khristawui mirin, Jishu Khristawui khararchan, Jishu Khrista a hiva khipāna chāngdampaira, khina chāngdampaira, awui tekhamatei, awui khamathā. Ojā akhana hithāda hānga, Jesus is the only expected person. Either in the past, now, and even in the future. Nobody else. Kajiva Jishu Khrista, a kathā khipākhala maleimana. Jishu Khrista is the only expected person. Kha mibingna honrāda khalei, mibingna ngarairāda khalei, thotthotna ngarairāda khalei chi a mangmei. Khipākhanala ili mahonmana, i mapharārangakha, "Oh, Esther pharāranu," da ili mahonmana, nalila mahonsāmada leira. Ishāva ishāvāna, i pharāra da matheila, kha nao pharāra da khonda. Kha Jishu Khristawui mirin hiva a mapharārangakha zingkum thingthing mangāli awui maramli marānhairasai. A rāra kala ali Israelnaobingna ali kahon thāda, Israelnaobing mang maningmana. Yur, jat, saikorana huikhami a chili honna. Aja na ina honda khalei chi a dai. Jishu Khrista rāpharāra, kala awui mirin marānmi kahai, thākhameina awui ringkhalui chila marānmihairasai. Jishu Khristana ringluishitra kaji hi Old Testament li marānmihairasai. Psalm 16 pāmilu, Psalm 118 pāmilu, Job 19 pāmilu. Jishu Khrista rāthimira kala a ringluishitra chi phongmihairasai. Kala Jishu Khristana awui maramli marānkahai saikora chi ana mai mashunga da affirm sāhailaga, reinforce sāhailaga, ana maringluishitsi chiakha, a kakapik ngasāhaora de chang. Ana i Messiah na da hāngda khalei chi kakapik ngasāhaora de chang. Jishu Khristana i Varivarā awui naomayarana jida khalei chi kakapik ngasāhaora de. I khamashungana, khangarongana, shongfa chi ina kaji chi kakapik ngasāhaora de chang. Kha ringluishit kajiwui vang Jishu Khristawui atui chi ithum shitsangpaida lei aja. Chimang maningmana, awui witnesses bing chila Jishu Khristana maringluishitsi chiakha, awui maramli pao hāzatda khalei awui sākhangathabing, ali shitkasangbingna awui maramli hāzatda khalei paobing chi athum affirm masārarlākmara. Athumna kakapik ngasāsi chiakha, Jishu Khrista maringshokluisi chiakha, athum pingpangda Jishu Khristawui vang ot mangā makhuirarlākmara, athumla shimān papamhaora. Kha Jishu Khrista ringkhalui chiwui vang eina athum mathānda thup Manglā Katharawui pangshap khuiphungda, athum kathi eina thishapda, athum Varivarāwui paokaphā, Proho Jishu Khrista awui ringkhalui paokaphā hi mi katongali, yur jat katongali athumna pao hāzatdai. Kala Varivarāwui ming athumna khangkāyai. Jishu Khristana kathiwui eina maringluishitsākha, kachangkhat Jishu Khristali khipānala mashitsangsāmara dai. Jishu Khrista hi kakapikna chi sāra dai. Jishu Khristana hāngkahaiya tui saikora chi khipānala makhuisāmara, kala khipānala mashitsangsāmara. Awui ringkhalui hina proof, awui ringkhalui hina ana matuikahai saikora, ana hāngkahai saikora hi shitsangpaiya kaji hi chitheimida lei. Jishu Khristawui ringkhalui hi mazangakha, awui sākhangathabingla ali sheba masāsālapai. Awui sākhangathabingla a thikahai eina shimānhairasālapai. Athum ichichāwui ot vālaga, athum Jishu Khristali mahanungluilāksālapai. Kha Jishu Khristana ringkhalui chiwui vang eina, āsha kahaka khami eina ngasoda affirm sālaga Jishu Khrista hi Messiah lākna, a Varivarā lākna kaji chikathei ngasāhaokida, kala shitkasangabing china Jishu Khrista a masāli mik eina kathei samphanghaokida athumwui ning wuklung tongchaoda chikatda athum Varivarā vang otram ngathashapai. Apostles' witnesses kayākha important sā. Jishu Khristana ringkhalui message chi athumna Jishu Khrista ringluishithaira, kala Jishu Khristawui paokaphā chi athumna hākashok atam chitharan, Jishu Khristawui message hi, Jishu Khrista hi ringluishithai kaji hi deny sāpai, kala affirm sāpai. Kajipava, ina Jishu Khrista ringluishithaira da hāngkazat atam tharan, katheiya Jishu Khrista katheiya mik eina katheiya mibing chi atam chili ringsāhaokida, Jishu Khrista ringluishithai kaji hi affirm sāpai, athumna mashunga maringluishithai kaji hi affirm sāpai. Kala maningmanei, Jishu Khrista maringmanei kaji hi hāngpai. Hāngkhangaipava, Jishu Khristawui paokaphā hi khamashunganei, Jishu Khristawui ringkhalui message hi khamashunganei kaji kachitheinei. Paulna hāngkahai thāda Jishu Khrista hi maringsāsi chiakha, ithumna hāngda khalei, matuida khalei, ithumna chotda khalei, ithumna sāda khalei saikora hi aremma ngasāra. Kachangkhat lukhamashanna chi ithum ngasāra chi. Kha Jishu Khrista ringkachangkhat haokida, kala Jishu Khrista kharingwui proof hiyākha kahak khalei haokida, ithumna sāda khalei, vāda khalei, ithumna awui vang sāda khalei saikora hi aremma maninglākmanei. Amen. Varivarāli ithum aruila masotmisa, Jishu Khrista kharingwui vang, aja i ringra, na ringra kaji āsha khaleiwui vang, aja Varivarā ali ithumwui mirin hamsangkida, ithumwui vang ning teovai khikhala maleimanei. Marakhali ina phaninga, Jishu Khrista ana hunkhamang chotlaga kathi, laga ana ringluishitlaga, iwui morei, iwui morei mang maningmana, nawui moreila, okathui katongawui morei, rāda khalei thotthotbingwui morei, thuikahai thotthotbingwui morei chi ana somthuikhami, ana phungthuikhami, ana pheomi kashap, kayākha tekhamatei khala chang, marakhali phaningakha kathāda hithāda sāpaira khala. Hi kachangkhatla, hi story hi kachangkhatla, hi khararchan hi mashung kachangkhatla da kaphaning atam ngavaiya. Jishu Khrista awui value makatheiwui vang ina chithāda phaningsākahaina kaji ina theikhuinaowa. Jishu Khrista ava, iva mikumo dei, nava mikumo dei, kha ava Varivarā dei. Jishu Khrista eina aja i chāngtamkhavai khikhala maleimanei. Jishu Khrista eina chāngtamkhavai khipākhala maleimanei. Jishu Khrista chi, for example, ithumna phaningyangsa, phala akha chili Jishu Khrista side akhali haihao, laga okathuiwui mikumo ithum saikora side akhali haihao, phala chili yang side akhali haihao. Ithum mang maningmana, okathuiwui sirala, kazingramla, san, zimikla, ngayila, thingrongla, sāyur vāyurla, okathuiwui tekhamatei lan, okathuiwui tekhamatei saikora chi phala hili sanghaisārala, ithumna phaningkhavā ot saikora sanghaisārala, Jishu Khristawui value na hakmeikharei, ithumwui value na teomeikharei. Jishu Khrista awui value chāngtamkhavai maleimanei. Ava Varivarā dei, ithum marakhali chi malaihaodei. Varivarā ana ithumwui vang rāthikhami. Varivarā a mathi, a Varivarāva manglānei, manglāva mathipaithuda, mikumowui asā khuilaga, mikumowui zakyui khuilaga, ana ithumwui vang rāthikhami kachikathā Varivarā do hi. Hiyākha leishi khamahā, ithumva khamakhao ngalei, ithumva value makhaleiya, aman makhaleiya, horkapaiya, Varivarā ali maleishi kaji mikumo ithumli ana hiyākha mahāda leishimi. Kachangkhat ina phaninglaga chang, Varivarā awui tekhamatei phaninglaga, i chapta zāra tāda Varivarāli ning ngateida, Varivarāli chapsasuida ningkashi mingaiya. Varivarā awui tekhamatei. Ina phaninga, Varivarā nana ina morei phungda leilaga hiyākha leishimida, iwui vang rāthimishapakha, ya Varivarā, ina nali ya, i nali theingaiye da khangakao atam chitharan, Varivara, i nali ngavapngaiye da khangakao atam chitharan, Varivara, nali i hamsangngaiye, Varivara, nali i leishiye da khangakao atam chitharan, O Varivara, nali kayākha chungmeida leishimira. Kachangkhat, ichinā ngarābing, ivānaobing, ithum aja zimiksho Varivarali hamkasang zimiksho ngasāsei. Varivarana ithumli sāmikahai phaningungda Proho Jishu Khristali masot khami zimiksho ngasāsei. Khanaowali, ithum John 11, John kapi kasang 11, tuizā 25 pāngarumsei. Jishuna ali hānga, Iya ringkhaluiya kala kharingana, kachikathāna ili shitsangakha thihai sālala ringra. Aja tui hi, promise hi nawui vāngnei, nawui yarnei, Jishuli nana shitsangakha kharinga mirin chi nawui yar ngasārei. Ringkhaluiya chi anei, kharinga chi anei. Proho Jishu Khristana ringluishit haokida aja na i ringluishitrei. Amen. Varivarali masot khami zimiksho ngasāsei. Varivarawui lukhamashan leikashi shānkakhui zimiksho ngasāsei. Varivarana somiranu.